Terkait dengan persoalan kekhawatiran bunoe, pakriban cara hadapi jih? Cara menghadapi kekhawatiran adalah dengan cara yang disebut dalam tasawuf dengan tafwid. Wat tafwidu ilaihi jalla wa azza fi mawdi'il khatar. Dengan tafwid. Peue makna tafwid? Makna tafwid, tanyoe taseurahkan segala urusan dan akibat dari urusan dari saboh persoalan kepada Allah. Meunyoe tawakal, taberpegang bak atra nyang neujanji lé Allah dalam persoalan rezeki, meunyoe tafwid, seurahkan akibat dan resiko-resiko masa depan nyan bak Allah, lagée nyang ka geuatô lé Allah hana miseue. Ban taék ateueh bot ka takayôh. Takayôh jalu. Na siteungoh jalan tajak ka meubadée. Ka angén teuga that i laôt. Nyang kiban até lagée nyan. Serahkan pada Allah. Tafwid. Bahwa Allah ka lheueh geuatô, meunyoe tanyoe maté lam laôt, adak hana riyeuk, hana ombak, lam kulam maté, lam kulah takue keudroe deh na maté teuh. Meunyoe maté jatah maté lam ie. Teutapi meunyoe geupeugét lé Allah tanyoe gohlom trok ajai, gohlom jatah maté, dan maté tanyoe kon di laôt, lam badée, lam geulanteue, lam tsunami, lam riyeuk segala macam, beureutoh bot, teutap tanyoe han maté. Pasti akan meurumpok keudroe, meurumpok ceureugen keuh, meurumpok nyoe keuh, meurumpok jih. Pakon? Atra nyan ka lheueh neuskenariokan mandum lé Allah. Setiap tanyoe nyoe ka lheueh geupeuteuntée-teuntée mandum lé Allah. Sehingga peue? Sehingga tanyoe hana teunang. Sabab meunoe, ladôm ureuëng meuninggai kon deungon nyang geutakuti nyan, gara-gara keutakutan droe geuh meuninggai. Bah geu-eu, bah geu-eu, ikeue nyan putra kai beudôh nyan, nyan angka tsunami. Ka geugrôp lam laôt gobnyan. Padahai awan itam geupike nyan tsunami, dudoe ka meuninggai, pakon meuninggai? Meuninggai bak ie gata jih. Jadi kon gata jih meuninggai, bak ie geuh. Nah, jadi terkait dengan atra nyan, tafwidlah. Serahkan atra nyan mandum bak Allah. Ha, icok honda lé aneuk, ipinjam honda lé aneuk, "Hoi, neuk jak, neuk jak keudeh Banda Aceh ngon honda." Ya, neuk jak Banda Aceh, dudoe ka ujeuen, ka malam, nyoe paki aneuk lôn segala macam. Hana payah paki-paki, lagée nyang ka geupeuteuntée lé Allah meunan keujadian. Na geupeuteuntée ka lam iéleumé Allah jih rubah hai, rubah. Oh, meunyoe hana beuseulendé lam seulendé jih jak han rubah. Tapi meunyoe geupeuteuntée lé Allah memang jih ka jatah rubah nyan teutap rubah. Meunyoe jatah mupok, umpama meunyoe bak kendaraan, teutap mupok. Meunyoe keu ipupok gob, ipok lé gob. Oh, takheun bék ka jak-jak tajam nyan, takot musibah ngon, meunyoe hana tajak-jak, ipupok lé gob. Tajak tajam, meunyoe keuneuk musibah, roh mupok gob. Jadi, peujok ju bak Allah. Peujok ju bak Allah. Lagée ureuëng, i gobnyan ureuëng peudeh that, kan? Cukup peudeh, kan? I gobnyan, i gob i meugoso lawét nyoe, kan? Ka pakai listrik mandum. I gobnyan cukup peudeh, seudeh keudeh udeb geuh, pakon mantong meugoso ngon arang jameun. Kan seudeh. Padahai ka lheueh geuatô skenario lé Allah. Dudoe meuhayeue lé nyan. Kai beudôh ureuëng ka jak mita gosok cap ayam nyan. Keubeutulan sibak nyan tinggai saboh teuk. Padum yum, 2 miliar yum ni. Meunyoe andai kata gobnyan na péng ngon geubloe gosok listrik lagée gob jameun hana lé gobnyan gosok nyan. Maka na gobnyan seudeh that udeb, leubeh peudeh that udeb ngon nyan payah meugosok. Dudoe meulagot 2 miliar, keusoe lheueh. Kan lheueh gobnyan. Jadi bék tapeususah droe bak atra-atra nyang hana peureulée. Bahwa udeb nyoe tanyoe mandum ka lheueh geuskenariokan lé Allah. Han meuiseuk, han meutuka, han meugeusé, meusipadé éh. Mandum lagée nyang ka lheueh geupeuteuntée bak Allah. Meuseu taseumayang, teungoh taseumayang. Nyoe paki pulan, paki pulen, paki pulan, hana paki-paki. Asai ka ikheun lé pikeran paki meunyoe pulan, paki meunyoe pulen, keumbalikan bak Allah mandum. Meunyoe atra nyan geuteukeudi lé Allah teujadi, atra nyang hana geuteukeudi lé Allah hana mungken teujadi, pasti hana teujadi, barangkaban jeuet. Meusé tanyoe hana tafai doa sapeue, hana geuteukeudi lé Allah hai geutanyoe luka tuboh deungon peudeueng, itak teuligok ngon parang, han lheueh cit. Bék yo ni, tapi bék theun. Hai takot lheueh. Hai maksud jih meunyoe lheueh berarti nyang ka geupeuteuntée lé Allah tanyoe. Ya. Ya. Jadi, serahkan segala sesuatu bak Allah. Peujok ju bak Allah keudeh. Bukon kheun hana carông that droe deungon Allah, kan carông Allah ngon geutanyoe kan? Carông Allah ngon geutanyoe, bah meunan keudeh, jok seurahkan bak Allah. Geutanyoe pun lakukan tugaih. Oke, usaha, usaha. Setelah tausaha, serahkan bak Allah. Allah lah yang menentukan segalanya. Nyan terkait dengan yang kedua. Kemudian yang keulhèe terkait dengan kesulitan-kesulitan udép. Kiban